Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma yadhkaru illa ulul albab lan ora eling sapa illa ulul albab kecuali wong sing duweni akal sing diperhitungan dan sing ora eling kecuali wong sing diperhitungan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma uta apa wae anfaqtum kang infaqna sira kabeh min nafaqatin saking nafaqah. Ate itu ngisi nekakno sira kabeh min zakatin saking zakat au sedekatin tu sedekah. Au nagar tentu nagar sira kabeh min nadirin saking nagar apa wae. Dadi nakira kalau dadi cara ilmu balaghah nak wonten nakira iku faedahe takmim umumno. Di au nagar tentu nagar sira kabeh min nadirin saking nagar apa wae. Hawa itu mongko nuhuni sira nepati sira iklan nagar. Fa inna wa mongko satune Allah ya lamu iku pirsa sapa Allah bu ing manfaat. Kini apapun yang Anda infakkan atau kamu nazarkan itu Allah tahu. Ya tahu ngono tok. Mana bolak-balik kula matur teng jenengan ya. Jadi sirine Quran tahu itu sudah prestasi. Artosipun kalau kita seorang mukmin sekedar Allah tahu itu sudah sangat cukup. Jadi ora usah berpikir diwales, ora usah dipikir ditompo ora. Kadang kita hanya berpikir fa inna wa ya. Tapi ini mau bolak-balik matur jenengan ilmu itu nak dirasional lo malah rusak. Terus teng Mesir nanti wonten tragedi debat kusir. Enten karo mantu. Ketika jenengan duwe yo wis zakat. Zakat itu bisa ngurangi pajak tau. Apa diwalik? Pajak itu bisa ngurangi zakat tau ora? Sudah didebat ilmiah. Lah nak zakat gak iso ganggu. Jadi zakat yo dhewe, pajak yo dhewe ora berat. Kok pajak sama monten katae, zakat sama monten katae terus jadi berat. Akhirnya kados dalam konteks Indonesia saat ini ya kata monten undang-undang di mana sing iso nunjukno resi zakat saged ngurangi apa pajak di Indonesia. Tapi secara umum hukum agamanya itu gimana? Terus ketika kita sudah bayar pajak atau sudah bayar zakat itu saling mengurangi apa benar-benar dua kewajiban yang berbeda. Intinya ini Kang Ahmadun, akhirnya ilmu udah dikering. Mereka terus diperdebatkan zakat mengurangi pajak atau enggak. Itu beda dengan model sufi Karumanto. Model sufi kan sederhana. Kita sedekah itu karena terpanggil oleh saran Tuhan, oleh syariat Allah. Kita pajak karena terpanggil oleh hukum objektif. Wong saya pakai sarana publik kayak jalan raya, kayak fasilitas publik ya saya harus bayar. Itu nyaman. Mulanya bener Nabi, at-taqwa, nah taqwa ning kene. Karena sesuatu yang berangkat dari takwa itu lebih nyaman itu. Kan Romanto zakat karena terpanggil perintah Allah zakat. Pas pajak kayak gitu, misalkan pakai fasilitas publik, mobilku ning ratan tinggi gak bangun ratan karena nganggo dok, itu kan bayar pajak gitu. Kan nyaman itu. Karena kita tidak merasionalkan. Kalau berasional kan, mosok bayar zakat untuk bayar pajak, mosok bayar pajak untuk bayar zakat. Terus kuaco jadi. Iya tuh kali sampai dari kiai di pondok, kau cek murah bayar negeri Selawewu, tapi kontrak bayar piro, terus gitu nih. Tadi santri nih berhubung sak kamar digoni 5, kamar model ini nak kontrak Selawewu, kan orang 5 kudunya bayar 5.000-an, kok terus 10.000 badi bayar. Londa ini fair mon, tak kau Mas Pur malah demo, nak misalnya kos-kosan kerapnya naik malah demo. Karena mus ngaku akal itu. Lah jadi bodoh-bodoh sama kan gak ngaku akal, sih ngaku rasa. Demi khidmat dalam sebaiknya kos di dalam. Kan malah tak santri sing malah ya karo rasa kan gak gugat macam-macam kan. Tapi nak ngaku rasional terus bodoh kiai ini ngaku itu, tapi kos malah bayar larang. Untung ngene bodoh 10.000. Lagi kos kamar model ngene selama dari santri ini, tapi kan wong 10 hampir 10 saya kos model ngene selawe. Tadi saja nih ajaran Quran ngeten iki karo mantu sing mbok napakono, mbok nadarno Allah pirsa wis, gak usah mikir kiai pemerintah supaya nabuhan apa. Ya alamu iku Allah pirsa wis nyaman. Urusane langsung be Allah, malah keren. Urusan be negara be manusa, langsung urusane atas nama Allah kan malah keren. Zat yang paling besar, paling kuat, paling nama zaman sudah kok urusanku be Allah, kejaran bahwa urusan be kowe malah nyaman kan. Coba sudah kok ya ora kuwatir tunda-tunda. Sampai ada orang ngerasa apa? Lawan. Tadi nganggu fa'inna ya. Wa ma li dzalimina min ansar.
Lan ora ana sapa wong dolim min ansor ente wong sing nulung. Wong dolim ora ana sing iso nulung. Intubdu. Ini malah dari Quran sing ngeten iki dadi berbakas sedekah berbakas wong dolim ora ana sing nulung. To intine wong zakat ora zakat itu dolim artine pesan morale wong ora zakat berarti napa? Dolim. Kebakasane wong sing zakat apa kersa. Terus wong dolim ora ana sing nulungi. Maksudnya wong sing ora zakat ora ana sing iso nulungi. Mulane tafsir Imam Suyuti dolim biman zakat lan mau zakat lan nadri lan mau nazar. Abiwatil infak atau kelan meletakkan infak fi wiri mahallihi min ma'asillah. Mau kon zakat mabot kalau imul gelem. Kon zakat abot ndelok konser napa? Gelem. Jadi nyerepet dong zaman akhirnya nyerepet. Zakat abot tuku tiket konser gak abot. Ini wow, sewandri itu kos yang pondok diberitain Mas Bro. Barang ada konser gak diberitain gak kasus dah. Itu jenis apa? Au biwatil infak biwiri mahalihi min ma'asillah. Jadi meletakkan infak justru gak pada tempatnya. Intub tu lamun ngetokno sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah fan imahi. Monggo te bagus-bagus sedekah iya ya sedekah. Sedekah mbok ketokno ya apik. Mergo iso dadi pelajaran. Wa intuhu lamun nyamarno sira ing sedekah. Itu siruha tekse nyamarno sira ing sedekah. Wa tutu lan ngekekno sira ing sedekah al-fuqara. Fa khairul lakum ku ya apik. Dadi mbok ketokno ya apik, mbok gawe siri ya apik. Wa yukafiru lan iso ngubur apa ikilah wa yukafiru angkum min sayatikum wa yukafiru lan iso ngubur apa maju kira menas sedekah apa maju kira menas sedekah angkum sangi sira kabeh min sayatikum sangi ala-ala sira kabeh dadi sedekah iso ngurangi dosa wa wa ta'ala ma ta'malu ta yukhbirun ku pirsa laisa ora ana iku ale wajib ngatasi sira Muhammad apa udah ngeke hidayat manusa kowe ora wajib ngeke hidayat manusa ayin nas tegese ora wajib nundukna manusa ila dukhul fil Islam kowe ora wajib maksa wong mlebu ning Islam inna ma alika ngatasi wajib ngatasi sira al-balagu te nyampeno sing wajib mau nyampeno tok walakin nawu hadabun dawa ya kimaya sanujuna sapa wong maning wong yasa wa mau ta poe pun fiku kang infakna sira kabeh min khairin sanging donya ai malih sing bondo yo valian siku monggo iku dunya awakmu dhewe iku infak aja sok pahlawan kowe iku yo nggo sanggung dhewe nak mati wa ma tunfiqu la ilab di wa wajilalan ora nifakna sira kabeh kecuali golek ridane Allah wa ma tunfiqu kan nifakna sira kabeh min khairin saking sesuatu khairin wa amalin wa kan kasih wa ma tunfiqu min khairin amalin tegese dhuwit donya wa fa moko den tuhoni sok apa ma ilaikum maring sira kabeh wa antum khalidi sira kabeh wala tuslam muratin ngani kaya sira kabeh lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah lan niki dadi ngaji ini ampun nganggo rasional. Dadi ngaji nganggo rasa. Kok nganggo rasional ngoten niku. Diwajibno zakat dibakas sampai pajak. Zakat ke pajak ku hukume piye? Terus engko ketika santri diwajibno bayar sahriyah, iki iso ngilangi adat salam template ta ora? Jadi teng Gontor pernah jadi perdebatan ketika pondok wis wajib SPP iku kiai ini diharamno salam template ta ora? Sebagian kiai ini haram. Kepatir antuk loro-loro. Diwajibno. Iki entuk hukum adat salam apa? Template. Sono sing darani yo tetep oleh. Dadi wajib yo dhewe meneh salam template dhewe. Ya antuk loro. Sono kiai sing bersih gak nek sono adat SPP kudune haram salam template. Nggih wonten banyak sebagian kiai kontra wonten salam template boten turun. Kok ngrasa untuk bayaran ki pondok. Sing bener tiba alamatine intine kok ilmu nek wis dirasional wis didebat. Intine kok ngoten ilmu nek wis rasional dadi napa? Debat. Dadi ora dadi bait sing apik malah dadi debat. Lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah. Lil fuqara iku kedue wong sing fakir. Dadi zakat utawa sedekah kanggo wong fakir. Alladziina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa alladziina fi sabilillah. Dadi orang-orang yang terhalangi fi sabilillah. Niki ayat niki sing kepengin kula terangno tenanan teng jenengan. Niki terutama wonten Mazmur wonten kanca-kanca sing mahfud bareng. Niki waos nggih sithik-sithik men nggih. Niki ayat Quran nggih kang batin waca sithik-sithik. Sedekah atau zakat, kula baleni malih. Sedekah atau zakat itu tempate lil fuqara kanggo wong fakir. Wong fakir wong melarat sing ora iso mangan utawa kangilan mangan. Tapi disifati alladzina usiru fi sabilillah, mereka sing terhalangi fi sabilillah. Ing dalam jihad ning jalane Allah. La estati una durban fil ardi sing ora iso puasa durban ing lelakon safaron fil ardi. Kita
Niki kula ulang nggih, tapi ampun lebokno ati. Artosipun kula terangno tapi jel lebokno ati. Jadi tempat sedekah sing bener itu bagi mereka yang karena tidak punya uang terhalang fisabilillah. Kula balik malih. Sedekah yang baik atau sedekah yang karuan disarankan Allah itu untuk mereka yang fakir yang terhalang fisabilillah ya karena nggak punya uang, karena nggak punya mal. Artinya ngaten Kang, iku Mas Pur gitu. Ini kan misalnya ada kelompok orang fakir. Iya loh, Mustafa dulu ya. Kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir B, C. Misalnya ini kekayaannya sama, fakir semua. Ini semua di bawah garis kemiskinan. Tapi orang fakir selalu menyisakan karakter pribadi. Jadi misalnya A itu tipikal soleh dan ingin jihad, tapi tidak bisa jihad karena fakir. B tipikal orang fakir tapi umpama sugih lah, itu ya pasif ning agama karena mental dasarnya dia pasif terhadap agama. Terus pasif terhadap agama, dia pasif terhadap hukum sosial. Kadang kan wonten wis melarat ganti sosial. Lah C wis melarat WTS, wis melarat ning kali adem begawane nyopet. Nah, dadi Quran gegane sedekah iku ning nggone wong melarat sing uksiru fisabilillah, yang mereka terhalangi fisabilillah. Jadi mentalnya sudah fisabilillah, cuma terhalangi karena tidak punya uang. Iki sing sedekah sing mujma' alaih cara Allah bener. Paham Kang Mas Pur iki? Jadi lil fuqara alladzina usiru fisabilillah, berarti dia sudah punya mental fisabilillah. Cuma usiru terhalangi karena keadaan. Kalau nanti Mas Pur ini kisah nyata, kalau dikonco melarat, saking melaratnya nanti dari kalau 3 tahun negeri, bapak ibu dan gak ada, bu nata tangan Gus, kalau nu melarat ke santri ke soleh, dulu mustajab, kepingin kalau di duit, gak tahu keturutan. Itu nanti saking melarat, terus kalau jawabnya, ini deh, kalau melarat itu kadang elek, terutama melarati santri ke kue, maksudnya seperti itu. Kadang saat kita melarat Mas Pur, agama ini nomor 2. Jadi misalnya kita dungo duit, udah dungo kepengen suka, tapi kita ada berdoa gini misalnya, ya Allah saya ini sudah miskin, jadikanlah teladan bahwa orang miskin pun bisa mencintai engkau, orang miskin pun bisa berjihad ilaika. Tapi malah ngono ya kok sahabat. Kalau sahabat dulu kan gitu, orang-orang miskin datang ya Rasulullah, saya tidak pernah minta engkau, karena saya tahu Rasulullah tidak orang kaya. Tapi kali ini karena ada jihad dan harus punya panah, punya pedang, lo betul di mana gitu, pedang lo jaluk ya Rasulullah. Tapi mereka nggak jaluk sing beras gue mangan utawa. Jadi beda sih kan, sampai kan. Al-Farqu bayi. Mungkin sampai dulu tinggal di surat Tobat ya, mereka minta Rasulullah peralatan jihad mohon lah. Nah perang saya ikan ekstrim dalam bahasa sekarang jihad mohon lebih netral. Peralatan jihad. Apa yang melarat model saat ini? Kalau mau dereng mangan, anak kalau gambar loroma. Lu kita tetap seakhir, kita ingin sedekah Ramadan, jangan salah paham, kita tetap seakhir. Tapi yang perlu sampean pikir, podo-podo seakhir, podo-podo kita meletakkan sedekah gelil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Jadi ada unsur fisabilillah. Padahal sampean lucu dengan Ramadan. Misalnya sampean punya Kang Mas Pur misalnya. Saya lele Mas Pur kan terlibat ning TK, apa terlibat. Kowe nek ketemu wong melarat tipikale pasif. Dikit-dikit langsung mikir dikit mangan, gue dikai sedekah langsung mikirnya gue dadani omahe butuh keperabotan. Nah zaman Nabi kan enggak, orang datang ya Rasulullah saya ini ingin sholat, tapi saya tidak bisa kan batu sholat mulai. Kenapa kamu setelah sholat lari pulang ya Rasulullah, saya tidak punya pakaian satu. Setiap kali kalau jagoan ke masjid, ujung jauh tengok masuk. Itu kan karena cerita. Artinya mau menyodorkan permintaan pada Nabi kalau kaitannya fisabilillah, tolong saya beri baju untuk sholat, beri saya peralatan untuk jihad. Iku sampai dengan surat Toba wonten teman wala alal ladina idza ma atau kali tahmilahum qul ta'ala ajidu ma ahmilukum alaih tawallu wa ayunuhum tafidu minad dam'i khazanan alla ajidu ma yunfikun. Ya Rasulullah saya ini ingin jihad tapi tidak punya pedang, tidak punya peralatan. Nabi babak melarat lalu ora duwe. Iku nangis, Mas. Nangis karena tidak bisa dari anak Nabi jihad. Terus ini kan boten sampean melarat, nangis ora entuk duwe. Orang mangan serung dino, kucing untuk duit. Artinya gini ya, sudah melarat tadun nafsi. Cara bahasa sufinya malah simpel menek. Wes melarat tadun nafsi, orang malah simpel menek. Cara bahasa sufi, wes kiri adu roti demi weteng malah elek, malah lorong. Cara sufi malah praktis orang yang ponis.
Artinya kita sudah melibatkan Allah, amrun sama wiyun. Mesti ngono demi weteng, malah elek cara sufi. Elek wong donga iku demi weteng. Mergo wis melibatno sama wiyun rupane Allah dibeli urusan weteng malah meneh cara lagi sufi malah ekstrem meneh. Nggak artinya kita kepingin dah sedekah ya ABC. Dan sampai tangkap berarti Islam anti sosial karena saya tipikal WTS urutannya ngeten karo mantoy. Yang A kita sedekahi karena til jihad. Bang Mas Bro, yang C misalnya masih punya mental buruk WTS ini kudune urusannya double C mengarahkan dia bahwa hidup itu ilau. Ini saya kudune ora bakal sedekah C ingatkan dulu. Kowe keliru boleh urip lewat itu gitu. Artinya diingatkan sing kaitane ilapo dulu gitu. Kan sampai sedekah ya rugi. Lagi teman teman, sampai sedekah rugi. Dari sedekah Anda malah dari iso beli alat pengaman, malah pede nang lakoni seks. Ora lara sampean malah. Ini malah membantu sistem sekarang kan gitu. WTA itu hanya ditolong diberi uang supaya aman saat berhubungan seks. Jadi akhirnya dua gue alat kontrasepsi gue apa intinya gue pengamanan. Orang kok gue ninggal zino. Emang sudah kok iki malah juga matur Pak Mustafa, kalau begini loh tengah nggih kontrasepsi saya nggih malah aman malah lorot sampai. Artinya sudah kayak sampean malah tiga gitu. Namun ini kudu dieling-eling ayat. Jadi kita tetap ingin sedekah pada siapa saja, tapi andekan sama-sama dalam jumlah tertentu, itu tetap wonten sifatnya sedekah lil fuqara. Tapi alladzina usiru fisabilillah. Kalau baca sarah, jadi orang-orang yang punya mental ingin jihad. Jadi misalnya kita tahu lah, mental dasarnya Mas Bur misalnya ingin menghidupkan TK, mental dasarnya Mas Ba ingin menghidupkan ngaji, mental dasarnya Mas Romanto ingin ngurip-ngurip Islam. Terus nggak bisa semua karena terhalangi. Misalnya Ahmadun kita tahu mental dasarnya ingin mengembangkan Islam, terus terhalang karena nggak punya uang. Bodoh-bodoh sedekah itu dialokasikan yang begini itu. Kan wonten toh Kang Romanto ya, masuk Islam santri tapi tipikal wong e di duit mikir awake dhewe. Misal ibadah lah milih haji. Jadi ketika di duit kan milih ibadah sing sifatnya pribadi. Kan wonten tipikal begitu. Kan repot terus gitu. Kan wonten to karo mantuk misalnya tipikal wong Islam wis melarat misalnya di duit 200 ripis dia mikirin kok tak tuku rokok nggo tuku ngombe gopo ya ora kepikir blas jenenge ngekek nol masjid 50 ripis ta 100 ripis yo akhirnya kanthi mati melarat ratus sedekah itu ono wis melarat ta apa sudah padahal dia bisa gitu andai kan punya 500 ripis kan tetap iso misalnya dia oke ya Allah 100 ripis ke masjid ini hak buka yang 100 ripis untuk saya yang 100 ripis untuk anak saya jadi jelas masih mendialogkan diri dengan Allah. Mulane tetep ono acara-acara jadi fuqara sing alladzina uksiru fisabilillah habasu anfusahum alal jihad. Tegese terhalangi alal jihad. Nazalat fi ahli suffah. Ayat ini diturunno ning ahli suffah. Ini ku sahabat golongan Abu Hurairah CS. Wa hum arba'u mi'atin minal muhajirin, 400 minal muhajirin. Kursi itu diperuntukkan terus saya kursi itu diperuntukkan sapa arba'atu mi'atin li ta'allumil Quran karena belajar Quran wal khurus lan metu ma'asaroya seperti biro-biro pasukan perang. Paham ya? Jadi sedekah itu pada orang fuqara yang itu tadi mendedikasikan diri, mempersiapkan diri fisabi. Ya sabu nyangka gum ing fuqara sapa al-jahil wong bodho agnya hal sugih ora ta'afuf krana saking wikine. Li ta'affufi manis soal watarki. Ta'rifuhu mengerti sira gum fuqara bisima gum kelawan alamat-alamate fuqara. Bas alunarwa padha jaluk sapa fuqara anasa ing usul khapan hale tenanan ora jaluk haring ngungseng ndara kiye guna manane ngungseng. Wa mau te apa wae bukan fakna sira kabeh min khairin saing kaapian. Karena orang mengatakan bahwa bi kelawan ma iku alimun iku pirsa tok wis cukup. Wong Islam kudu apa pirsa tok wis cukup. Faham ya? Jadi menyangkut sedekah itu kita tetap ingin sedekah pada siapa saja. Juga kita ingin berbuat baik pada siapa saja. Tapi wonten urutannya itu. Berbuat baik pada orang nakal ya kita peringatkan untuk tidak nakal. Ojo kok dicoba amburaduk. Akhirnya semua fasilitas dienggo. Semuanya repot zaman akhir kacau kabeh. Yang ngilangi IT ora kok terus wong ninggal zina jalan keluar nganggo pengaman. Ini udah edan. Betul ada karo mantu. Misalnya A itu cara terminologi agama anggap aja azab, free sex. Tapi orang-orang publik gampang mana nak model tentang media massa
karena seks tidak aman. Jadi rumusnya orang kok ninggal zina ini tapi nganggo pengaman, repot. Paham? Bodoh. Ketika mereka miskin, rumus dasare ngalokasikan dana sosial diukir-ukir demo dana sosial kudu turun. Tapi ketika miskin mereka ngamen. Wes ngono jalo-jalo. Artinya itu lah Mas Bro. Ndak punya malakah satu karakter yang baik. Kalau miskin itu ya kerja. Misalnya tidak dapat kerjaan ya latihan hidup iman, tidak berbiaya tinggi. Enggak, itu tambah miskin. Itu tambah biaya tinggi. Rupa merokok anaknya ngelamun aja. Tambah bingung terus nyabu. Jadi kita ini bangsa yang susah, Pak. Paham nggak Romanto? Jadi tambah miskin tambah biaya tinggi. Wong nak wis mapan malah gak biaya tinggi, mergo gak nyabu, gak jagongan, gak amin rokokan. Tapi ning Indonesia tambah miskin biaya tinggi. Jadi sampean bingung lho, biaya orang miskin Indonesia ki marah-marah. Jajal mawon. Tambah miskin biaya hidup tinggi, malah jagongan terus. Tambah ana santri sing melarat-melarat, jagongan terus, masakan terus, rokokan terus, sing saleh padahal. Iki sing tipikal wong saleh, tambah melarat tak tambah boros. Gak amin rokokan ae, men jagongan ae, men masakane bebek wong bobo iki sing santri padahal. Semua ngabangan, tambah melarat tambah biaya itu tinggi. Saya kebutuhan, nyabu, kebutuhan. Dana PBB dintek non biaya miskin model Indonesia Afrika ngeluh. Mereka ternyata biaya hidupnya berapa? Tinggi dari rem, tapi nggak tinggi. Amalannya Allah memperingatkan fuqara yang perlu diperhatikan orang-orang sing awalnya dua mental bisa bilillah. Jadi jelas on aturannya. Alladzina rumanu akain fikuan yang fakno sepaladina amwalagum bilail ing dalam waktu bingi wan nahar siron khali rahasia wa alaniyatan falagum ajru minta rabbi malah khufun alihim malah biasa falagum mongkai kedua mana ajru minta ganjaran iman inta rabbi malah khufun alihim merana wedi walau ngasihanu rasusah bor ganti pasal tadi ini pasal tentang ekonomi. Alladzina yakuluna riba utai wong sing mangan riba yakuduna kuwa asiyada film amalan tegese ngalap riba lawan ditambahi layaku muna iku ora padha jumeneng sapa alladzina iku riba wong sing mangan riba ora iso ngadeg ning kuburihim illa kiaman kecuali ngadeg kama yaku muladi kaya oleh ngadeg sapa alladzina ya takhabbatu ingkang nglindih ing man yusri uhu tegese nglindih ing man sapa setan lamasi krana kejinan ngomong sing mangan riba iku sok ben tangi kok kuburan koyo wong hakom, koyo wong kena kerasukan jin. Jadi kok wong telmi lah. Koyo wong terbelakang mentale kan cara bahasa saiki wong terbelakang mentale. Jadi tangi kok kubur iku hakom koyo wong terbelakang mentale kena jin. Lah dikau te mengkono-mengkono tangi koyo jin, tangi koyo wong terbelakang iku bianaku. Bisa babi anakum qol. Inamal ba'u misur riba, dagangan iku padha karo riba. Jawa sing dalam menang kedagangan ya boleh badi riba ya boleh badi jadi cara pikirannya wong nakal dagangan ya bodoh riba beriba ya boleh badi dagangan ya boleh badi jadi kadang tadi wong nakal itu kadang cerdas jadi zaman Nabi itu mulane sampai no jangan wong nakal kalau menyangkut kiai politik ayo kiai itu boleh politik ya boleh duit. Lah aku ngene iki dadu togel boleh duwe padha tindak itu ngoten saja padha kabeh. Repot. Dadi mulai dhisik wong nakal ya pinter. Dan mulai riyen wong nakal ya pinter. Kadang ngerti jamek, artinya pemersatu masalah ngertos. Ya mau dagang boleh badi. Lah aku riba ya boleh apa? Badi padha boleh ziyadah. Artinya wong nakal ya iso cerdas kan repot. Ini kalau cerita tentang jenengan, jadi nak nuruti akal, agama rusak. Kalau cerita tentang jenengan, kalau nanti ditapai tiang. Gus Abdul Sufuf sok di sofa awal. Nah, ngono masjid Indonesia keliru, tak keliru. Masjid memanjang, akhirnya nosop 2-3, mungkin gawe selatan utara, jadi ben sofa awal ada repot ya, agama diakal. Ya, orang agama itu aku. Padahal wa halalan ngalor sapa wa ta'ala al-bi'ain be wa haram ala ngaramno sapa arif baik riba wa ngalalo be ngaramno riba faman mongko disapane wong jaat teko iman apa mau itu napa nasihat mirrob bi sange pengirane man fantah mongko nurut intiha leren sapa man palaku mongko ikut bediman mau te perkara salah kang muslimah sapa apa mah wa amru te urusane man ilapo jadi wong sing dinasihati Allah fantah mongko leren iku urusane kanggo Allah artine urusane
sing dhisik-dhisik falahu mongko iku kedue man mau te perkara salafa kang wis liwat. Mau tau. Niki lho, niki niku nganggo bahasa fikih kula baleni malih ya. Ngaji be madun atau ngaji tareh. Paman jauh mau idotun. Sapa wonge teko ing manapa mau idotun nasihat min rabbi. Fantah mongko nurut intiha leren. Falahu mongko iku ketep kedeman mau te perkara salafa kang wis ngutangno sapa man qoblan nahi. Ela astarik dumin. Di falahu masalafa qoblan nahi. Ela astarik dumin. Jadi ingatan ya, sebagian mufasir ingatan. Jadi misalnya ingatan nih, kalau tidak 1 juta, ngutangi Kang Madun. Saya punya tradisi jahiliyah. Jadi riba Islam itu kan rian zaman jahiliyah kan riba. Bahkan saya Abbas mawon ngelakoni apa? Riba. Paham karo mantu. Jadi saya Abbas itu pamane Rasulullah itu terkenal rentenir. Jadi nak utang 1 juta, Mbak Madun 1 bulan nggak disaur, jadi 1 juta 1. Nah 2 bulan 1 juta 200 begitu. Itu ketika saya tobat itu tetap punya hak ru'usu amwalikum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Jadi ketika saya tobat itu tetap punya hak tagih ning Madun 1 juta. Orang kok terus gagal total betul. Tapi ribanya tetap haram. Tapi saya punya hak. Itu jenis falakum masalah. Ketika aku tobat tentang riba itu tetap duwe hak apa sing tak utangno Madun. Dadi salah paham mendingan gue bahasa fikih Islam. Nah, sama ngaji fikih kitab salah kan tidak fikih. Kitab utang ya, sama nak tentang takrib kitab bus salah. Salah artinya utang. Orang ulama salah betul ulama kuno betul salah pun atau fikih artinya apa? Utang. Kan. Mulane kanjeng Nabi pas pidatone khutbatul wada kan ngendikan kullu amrul jahiliyati tahta qadamai ya maudhuun. Semua tradisi jahiliyah itu tak gugurno. Termasuk yang digugurno wa awalur riban atau fil Islam riban Abbas. Pidato Nabi ning haji katakan wa awalur riban atau fil Islam riban Abbas. Riba sing tak batal fil Islam pertama sing tak batal ribane Sayyid Abbas. Padahal pamane dhewe. Jadi tradisi rentenir harus dihentikan. Dan tradisi ini paman saya sing rentenir juga harus dihentikan. Mulane wa awalur riban atau fil Islam riban Abbas. Jadi riyen tegas. Jadi nak riyen ku saged. Niku Kang Mustafa hukum ditegaskan tapi orang tetap diarani ramah ya karena orang itu yakin itu atas nama Allah, atas nama pribadi. Nak riyen saged. Misalnya jenengan di paman rentenir. Sampai ngeloro itu orang yakin itu amruh. Orang kok nganti wong darani Mustafa kereng itu ndak. Jadi Nabi dulu gitu. Dengan pamannya juga tegas. Wa awalur riba atau riba Abbas. Tapi ya karena hukum. Dia tidak menyinggung ya, memang dia karena hukum, beliau karena hukum. Nah saat ini kan buatan hukum dibolak-balik hadun nafsi, dibolak-balik ambek kepentingan. Kalau nggak tahu itu jangan saya kira iso jawab. Saya sering ditanya orang. Sekarang di era modern kan setiap PT itu dua strategi safety net dana pengaman sosial. Jadi misalnya kados Sampurna, kados Gudang Garam Karumanton. Itu memang ada dana untuk kiai setempat. Sebenarnya ada hanya untuk kiai, untuk tokoh setempat, biar nggak ada demo, nggak ada kerusakan. Nanti kados Jarum ya tetap nyumbang pondok, masjid. Meskipun ya nyumbang gereja, ya nyumbang Konghucu, memang itu dialokasikan supaya safety net dana pengaman sosial. Begitu juga Sampurna dan kados Privat ngebayar ide untuk untuk enak. Nah, kalau tak ngerti tiang-tiang. Nah, termasuk kemudian yang tanya saya itu termasuk yang sering diberi uang Sampurna. Dia itu di komunitas Kiai Pasuruan kebetulan sering dapat uang dari Sampurna di Sampurna. Hukumnya seperti itu. Wah, terus ngotot itu pun masalah istiadat, tidak sampean terima atau itu sudah dialokasikan untuk tokoh setempat. Yang mendapatkan tidak hanya Kiai, gereja ya dapat, Muslim ya dapat, Konghucu ya. Untuk tompo sampean nurani ya protes, karena kebetulan yang punya perusahaan itu rata-rata kan kufar. Dan konsekuensi psikologis dari nerima ya, terus sungkan. Sini uang nomor 2 itu nanti kok disungkan. Wong Kiai salami template 1,5 juta ora lali nganti mati. Wong biasane dhuwit mok 1000. Salami template 1 juta kan lali piye? Bisa. Jadi akhirnya Kiai ini lebih sopan timbang Cina. Ya nggih. Konsekuensi 1 juta dengan mantu. Cina ini runtak kok Kiai ini tak kok sih. Kalah. Ini jelas kalah. Kamu ada kemarin demo di Kediri sebenarnya Kiai. Demo Gudang Garam. Aman tak kok hukum itu bisa menjawab. Harus masalah istihad dia berubah. Nyatanya itu harus diambil, langkah itu harus sampai ambil. Sampai kebetulan Kiai seputar Garam, terus seputar Jarum. Kalau menangi kalau mantau rame-rame nerian,
fatwa nih Mbah Si A, Si B gak boleh Jumatan masjid alun-alun Jarum. Mereka masjid alun-alun disumbang Jarum. Mau tuh sensitif kan? Kalau menangi, artinya kayak cilik, kalau nggak sensitif. Saat ini buatan sensitif, bodoh kafir, bodoh Islamir arah. Seorang saya sumbang kafir dong, presiden kafir, PDI orang urusan misalnya guys, saya guys. Sampai gak ada sensitif saya ini. Kalau menangi cilik, kalau pasaran ini kudus. Nah sampean, cara sampean bi, nah ada kejadian. Malah jahat, malah mengajukan ya. Artinya ngerti gitu, tidak masalah ijtihadiyah itu panjang repot. Pokoknya sampai ngukur orang hati nafsi tau orang. Kalau nanti ketemu profesor, ketemu tiang-tiang pinter kayak money laundering, uang yang dicucikan. Itu boleh, semua saya itu militer jenderal. Makanya banyak disinyalir pondok tertentu atau lembaga tertentu yang dekat dengan jenderal itu uangnya banyak. Itu buatin sakit diaudit kan Romanto. Memang itu money laundering, uang yang ditarik tapi nggak diaudit, nggak ada datanya. Uang yang dimusnahkan aja guys. Cina gitu, jenderal gitu, tokoh-tokoh tertentu gitu. Kampus gitu atas itu. Itu kalau nggak kita terima, kemudian terima itu kampus kafir atau tempat maksiat jadi repot tenang. Ditompo kita ngerti money laundering, sama uang perjudian, uang togel dan sebagainya. Jadi Ibu Mustafa, jadi masalah-masalah ijtihadiyah itu gak ada dari layomil kiamat, itu wonten itu repot. Kembali kalau dikonco dagang warung lele, ini kisah nyata, anaknya mau jadi Anwar, keluarganya Mas Kodol. Kakaknya sering nyangoni kulo, aku orang Jakarta sama di Rong Atus saya, dia cerita, kulo ini kulo ibu, Gus paling tak hormati jenengan. Kulo sampai tanglet jujur, kulo ini wanggir marung lele nih gue nih, jembatan 5, dari kawasan jembatan 5 Jakarta ini, sekiranya Kobungan, jadi dekat Grogol. Intinya kok agar jam 2 bengi. Semarang bisa di LKB, aku yang pakai kayak gue TN, jadi duit laku dagangan lele, saya dipangan di lele, dibayar duit, tapi aku yang rawan gue TN, hukumnya dia. Loh ini artinya kalau kamu cerita, jadi pada level real antara hukum teng kita, sampai yang dihadapi kenyak. Misalnya sama rotenan, BTS itu rotimu ya, betul ya. Lagi semuanya ngotot niku. Lagu dia takik, memang BTS tuh kalau jam 2 malam kebetulan keliarannya di kawasan ini. Dia ini orang takik, artinya orang donan, donan so paling orang, umur paling orang iso orang tenan. Hukumnya dia, kadang kiai itu hukumnya haram. Nah itu masih kerusakan jenengan. Kan gak adil, kadang kiai itu nakalan. Ini haram lah dibikin. Mana di tangan ala. Nah ini kalau cerita mulai kalau sering matur jinan, kalau nu wong ngalim paling gak pede. Mereka kadung roh lapangan. Nah wong ngalim roh lapangan pede dengan hukum haram. Kalau kulo ora iso merem, dadi wis gak iso pede ambek hukum. Lah jane ngira hukume kulo wong ngalim sering maca fikih. Tapi piye lek hukumi piye bener. Sing takok kanca ya ngerti uripe kanca kula kadon lele. Gak lele mati tenan. Dene ya ora tenan sing bojo BTA ya ora tenan ora jare. Mbok. Ini penting zakat, ini penting zakat, istighfar penting. Karena banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Paham? Jadi zakat itu wajib cara kalau orang terima. Karena apa? Banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Tidak ikhtiar pun nggak bisa. Nah, sesuai nak hukumnya haram kabeh. Bakul bengnya sak haram. Karena dengan lipstik daya tariknya malah menarik. Padahal dengan menarik tambah zino. Terus aku ngomong ke santri suwe-suwe sego haram, mergo wong masih ora iso zino, dadi gara-gara mangan. Lah terus malah rusak kabeh. Lho ki mboten. Wong ra mangan ora iso. Ngamaran kabeh. Lah kuwi haram kabeh itu ya. Ribet. Terus mulai saya istighfar, mulai bener Robi ada ya urip sebagai pangeran itu kudu itu istighfarnya. Karena banyak hal yang meskipun kita ikhtiar baik itu tetap nggak baik. Ya contoh kayak hal gitu. Nah ini mulai nih kalau mau matur ini ngaji ala mengalim, jadi setengah-setengah aja logika istihad. Tapi sama aja takut, jarang begitu rasa takut. Nah soalnya ini hukum terbuka, jadi dianalisis secara terbuka kan. Sampai dia lagi langsung gak apa, itu terus sampai pulau. Atau soalnya pulau. Ini langsung gak apa enggak.
Kalau nu dikonco iki kisah nyata di SMS. Aku iku jo kawin uripku ngene. Padahal dene kiai jawab kanca kula tak anget. Kiai kok ngeluh mek manungsa. Kiai ngeluh mek Allah. Kula kan cocok. Dadi kula sakniki gak kira ana kiai di Romanto kan ya kiai, Mustafa kiai. Tak go jurus tenan. Kiai kok ngeluh mek manungsa. Kiai mek Allah. Dadi nek asline nak umat lapor kiai, kiai-ne wis ngono. Apa? Keren bener lho. Tanganan kok bener, ya cocok ya. Are tanggo tenan niku kisah nyata kanca kula cerita kula. Gus niku lho cerita kula ngaten-ngaten mripe tak SMS tak jawab kiai kok ngeluh ambek wong. Kiai ngeluh ambek wong. Tangan dhewe pinter tanggo tenan. Iki kula sakniki pede ya Romanto. Ora ana tamu kula wis kiai sapa lapor kula kawin kumpul. Kiai lapor be manusa ambek Allah. Menang lho cocok kan gitu. Wa amruhu ila wa man ada sapa wong balik sapa man oleh kasab bener rupiah kholidin. Yang hak ngelebur sapa wa riba ing riba wa rubi lan ngundang-undang sapa asodakon. Allah ngelebur baru kaya riba lan ngundang-undang asodakon. Apa uti apa iku lagi ibu. Iku ra seneng sapa wa kula kafarin ing saben-saben wong kafir asiben kang akeh dosane. Fajirin. Innal ladina ta'tanu ake aman wa amilus sholihat wa aqamu sholat wa atau zakat. Ngamal soleh lan nekani zakat. Lahum ajrun min rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqu wa tiasira kabeh ngompo wadaru lan ninggalo sira kabeh mak ing perkara baga kang cekeri apa mamna riba sing tradisi riba apa saja riba tinggal ing kuntum mukminin. Film tak kalau mengalaman orang lakoni sira kabeh padane mung ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang minangka Rasul. Iku nek gak gelem ninggal riba anggap ae perang ya Allah lan Rasul. Dadi nemen iki menyangkut dosane riba ku nemen. Kowe nek ora gelem ninggalno riba anggap ae kowe wis perang ya Allah lan Rasul. Bi harbin minangka Rasul. Tapi umpama kita tobat ya jabe wa in tubtum lamun tobat sira kabeh falakum mongko iku sira kabeh rusu ambalikum utahe modal dasar modal pokok dunya ira kabeh la tatimuna la tulamun kowe ora dolim ora ditoni kena uang pokok dibalekno kan aja pepe riba haram sak pokoke mbok pangan pisan iku ora adil. Wa ing kana lamun tinemu sapa du isrotin sapa wong sing duweni kangilan ana wong diutang ijek kangilan fala ziratun la masara moko denteni nganti gampang wa antus sedekah ira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lam. Watakulan wedi sira kabeh ya maning dina. Turjauna kang dibalekno sira kabeh fi dalam yaumil Allah. Kamu itu harus selalu takut di hari sing kowe dibalekno Allah. Iku dina kiamat kok dina kematian. Di setiap saat kowe kudu wedi dina sing kowe dibalekno ning Allah. Sumat wafa mangkono den suhoni ditetapkan di tebus apa kulo nafsin maka sabat wa hum lazamun. Dadi pokoke maka sabat ai amilat min khairin wasyarrin. Dadi urip pokoke nggo sangu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum kane utangan sira kabeh bidene kan utang ila ajalin musamman faktubu mongko nulis sira kabeh iki nanti utang tulis wa yaktub lan nulis benakum sapa katibun sapa sing nulis bil adil kan adil. Jadi cara saya nganggo akuntansi ditulis wala balan aja moh sapa katibun wong sing tukang tulis min ayat tu yang nulis sapa katib tama alam aku kaya oleh ngulangno sapa Allah fal yaktub mongko nulis sapa katib. Jadi pokoke nek utang transaksi kudu ditulis. Lah nak sistem berlembaga sani kan pun wonten tukang nulis malah saya nih walum lilan kudu mimlakno sapa Allah di wong alih kang ing atase ladi al haqu tehak wala takilan wa dia sapa man Allah ing ora pengirane man wong sing duwe hak wong sing duwe utang iku kudune sing nulis tenan mergo iku yang akan dibayarkan lan medya ning Allah wala qaslan aja ngurangi sapa man saking hak sia. Fa'ingkana ladhi aril haqqu sa'indi fa'ingkana mungkalamun ono sopa ladhi wong alih kang wajib mengatasi ladhi al-haqqu haqqu safian ku bodoh auto ifan atau apes bodoh atau apes mana nih bodoh yang mubadiran tegesi wong sing nadirno mali misalnya wongnya di 1 juta cara tasarufnya kacau urung tuku beras malah dirokok itu jenis tafsir urung tuku beras gua anak bujune malah semaruh itu jenis tafsir jadi gak tepat auto ifan atau apes anil imlak iya mau tunggal santri yang didik 20.000 bojone ditinggal 5.000 dek gue sini ngomah 5.000 aku sing tunggu 15.000 padahal sini ngomah dia anak telu gue kurang ajar wah anaknya telu 35.000 alasannya kena ngomah aku sing tunggu 15 ulang tulim awalas tadi gue sini ketafsir gue keliru awalas tadi utawa ora poso sapa wong ayu milih ento ngimlakno sapa man gue man mergo khorosin krana apa jenenge iso ngomong lho cara yukjono bisu aujalin to bodoh bisu kan fal yumlil mongko ngimlakno sapa wali neman diadilkan adil nek wong bisu ya diimlakno wong liya pas tasitulan gawe said sira kabeh saidene ing said loro min rijalikum
Ilam yakuna mengkelaman orang sama rojulen ini Fa'ilam yakuna rojulen ini umpama orang lanang loro farojulun wa mra'atani mongko wong lanang lan wong wedok loro miman sing wong tardona kang rido sira kabeh mlas syuhada sangi syuhada atadila ento lali sesat sapa ikhda rumah nak sisine sesat fatu takira mongko ngelingno sapa ikhda rumah lukro sing liya ngelingno wala ya syuhada lan ora kena nolak sapa syuhada ida maduna likane den kongkon dicek dadi wong sing dikonyekseni kudu gelem wala tasamulan ojo putus asa sira kabeh bosen sira kabeh antak tubuh ento nulis sira kabeh ing mak sohiron hale cacile wa kabiron ila ajali maring wajalim mah dadi suwae ditulis ojo bosen nulis kira nanti utang diurusan ojo bosen nulis sampai jatuh tempone tanggale lali kumudai ku kabeh waksa tulu adil intawa wa apa mlisya dalan luwih ngukono syahadah mergo gak salah paham wa dinalan paling mendekati ala tartabu ra mamang ora mamang kan repot nak sing ngutangi cenderung dinaikno sing utang ora elingku mung 1 juta dari sing utangi ora elingku 1 juta 100 buar ngoten nah iku ditulis iku marai ben wa adna ala tartabu yang paling mendekatkan untuk tidak mamang paham kan agak betulis kan potensi mamang karena mamang kan nakalan sing ngutangno seneng jumlah besar sing diutangi seneng jumlah kecil tentu kali oh kita tak setoro dari bakul roti ini dari bakul orang kita itu repot ini oh repot milah ya milah yang penting milah yang untuk kan menungso ila antakuna kecuali tapi ya pengiran kiru so ila antakuna kecuali yang tahu apa tijaratun hadiratun dagangan sing transaksional sing langsung sing cash tudiruna binakum sing berjalan antara nih kue iku ora perlu buat tulis kaya sampean tuku rokok terus langsung tuku rokok ya wis langsung pare sa'alikum jinakun ala tak tuku ora apa-apa mbok ora tulis langsung wa situ lan gaya seksi sira kabeh data itu nalikane transaksi sira wala idoro lan ora iso di ngani ngoyo sapa katibun wala sayyidun aja dipaksa aja dilarani kok wong penting kowe tak perlu lamun nglakoni sira kabeh fa inna fusukum bikum nek kowe nglarani katib iku fa inna fusukum bikum iku fasik antarane kowe kabeh dadi khurujun ane taat keluar kota tatanan taat wa taqulan wa sira kabeh Allah ha Allah wa yu'allimukum Allah lan mulang kum sira kabeh sapa Allah wa ta'ala dadi kowe wedi ning Allah lan ngerti nek kowe ijek diulang Allah wa buti Allah kulise niku alimun alim wa ibn tum lamun ana sira kabeh kok ala safarin walam tajidu katiban kowe ora entuk katib faruhun makbudah sebagian kira afarihan makbudah mongko dagangan apa jenenge gade sing ditampa pegadian sing ditampa fa'in amina mongko lamun ngrasa percaya sapa badhe bubadan kalau sudah saling percaya fal adil ladzi tumina mongko nekani ya sapa ladzi tumina wong sing dipercaya amanatah ya amanate alladzi wal yattaqillah rabbah wala taktumulan ojo nutupi sira kabeh syahadat ing syahadat wa man disaban wong yaktum bae nutupi sapa man ing syahadat fa inna mongko satene iman iku atimun dosa pokok dua atine man wong sing memutar balikkan syahadat iku atine dosa atine dosa awake karuan nulise palsu apa utawa bima tak malu iku alipun iku pirsa mau kalau kepengen poso nu khatam mau bodoh ya bodoh tenan ya bodoh khatam mau kalau itu nggak balik man jadi kalau misalnya boy Muharram poso khatam tapi mungkin misalnya buatan ya Muharram tapi kalau khatam no poso kan mungkin ayat makiyah agak gambel kan rumah tuh kang Mustafa nih ayat makiyah sampai malam ini sakit kang Ahmad ini buatan bisa diterang surat-surat makiyah kan gampang ya orang surat makiyah kan gampang kan setengah dungo paling dungo hukum cerita-cerita di sini Nabi Yusuf tergoda setengah baik paling ngono-ngono itu surat makiyah kan gampang-gampang enggak rakyat makiyah mesti gampang-gampang Nabi Yusuf cemplung no mangan serigala mulanya gampang di pidato pokoknya gampang-gampang kan Nabi Yusuf diterengani duri jadi dipangan serigala barang keluar kau serigala digodok setengah baik malah cerita hidup setengah baik melayu dituarai aku gampang kan cerita nih wah aku kok kena apa udah Yusuf kok bojone poten kok roh banget kiai kan kurang ajar cerita Nabi Yusuf nanti roh impotene bojone sinten Zulaikha ana santri tak kok bal jenengan kok roh ana kitab aja ya kitab dulu kok roh bingung kan musuh ceritanya dekat di sini kan betul nanti syutingan ya Romanto ya ora ana CD kok yakin nang kamar digodho terus seksine sapa Zulaikha ke Yusuf dari saling godho sesene sinten wah terus jare bojone napa impotene seksine sapa meneh sing ana ning Quran kan ya walakat hamad bi wa hamad bi jenenge sing sitok niku bubar sing sitok setengah bahaya ya wajar saumah saling tergoda kan ngoten tok kan wong kan berlebihan oleh fantasi berlebihan
Ngono, akhirnya pas ini berlebihan sebagian film gambar Rasulullah kok beratus. Waduhan toh. Terus akhirnya malah juara. Jadi fantasi itu terus kacau. Lah ngono ora kudu Nabi Yusuf. Nabi cara Nabi yo. Ada repot. Artinya kayak tafsir udah berlebihan. Itu kurang ajar. Mulane kisah nyata Imam Rozi ini karo ilmu kelas tinggi amatur raro. Ini ilmu kelas tinggi. Imam Rozi ulama alim betul. Ngarang kitab tafsir itu berjilid-jilid. Ya gara-gara ini ngotot misalnya cerita Nabi Yusuf yang ngotot nih. Sulaiman metu kok kamar, ngotot detail. Nabi Yusuf rapane terus sing Sulaiman ya rapane pokoke nganti ngeri ya. Mulane bareng Imam Suyuti ditakelti. Kaifa taqulu fi tafsir Rozi? Piye cara kowe tafsir Imam Rozi? Mawat jata tafsiran walakin ro'yan aku iku ora tafsir. Imajinasine dhewe, pendapate dhewe. Mergo ngarang kitab berlebihan kan ngoten. Iya, tuh gali misalnya Romanto ngarang kitab. Robbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya itu 2 LG, 2 mobil. Akhirnya kan gelerangnya cangkeme udah dinti kan. Gimana? Padahal nggak mesti hasanah artinya kayak itu, nggak mesti. Itu kersana apa? Gak nggak sih ngomong melarat ke amatir nggak? Hasanah ora kudu bentuknya di mobil. Caranya ngarang kan ngoten. Ya ora kudu bentuknya di rumah. Tapi istiqomah apa? Lah kok sing balik ngarang bidon hasanah, artinya sebab menarik. Dadi intine ngeten, tafsir rata-rata bodoni. Mulane kula wingi ngaji nggih bedhe mawon. Kula kadang ra ngandel mek tafsir ngeten. Kula mergo pede kula wong alim ngerti tafsir di sing wajib dintel. Mbek sing ora wajib dintel. Kok mesti gramnya. Jadi Imam Rozi akhirnya idza qara'ta kitab ulam jadi tafsiran Al-Qur'an walakin wajadta ra'yan lahu. Kowe ora untuk tafsir tapi ra'yan lahu. Itu kiai-kiai sing tukang gadok-gadok nang ya. Sak aja dipidatono orang jam. Sing artine ayat tak paling 2 menit 3 menit. Liyane iku gadok-gadokane dhewe nggih. Ngomong nduk ndi. Iku surat tafsir. Jadi akhir ya suruh pun ngomong akad Allah siji juga semua untuk dia. Wah bener bicara Gus Najib. Kau kenal Allah bareng orang Allah itu. Kau kenal pangeran. Gue kok pede orang Allah itu gue roh. Bener tafsir Jalalain dengan enggak tafsir maju. Tadi fantasinya berhenti. Nah uang fantasinya dede wow misalnya Nabi Yusuf bin Zulaikha ceritanya ngeringan deh versi tiang-tiang kan cocok mereka ini ceritanya cocok mana mau kuda ngapain dan menarik malah kiai ini mereka kiai ini lah mulai tertarik berondo lah kau nangga jubli nekat jadi kau nangga oh mau tentu kan jubli Nabi Praman tenang apa manfaat Nabi Yusuf ngomong awal-awal jujur malah gaya media Nabi Yusuf tiga sekali royan baru ini bener tafsir Jalalain merapati kakak ngomong sedengan ini tenang nih lillahi ku tetep keti apa ma bisa mawati utai apa sing ning langit wa ma fil ardi wa itu lamun ngetokno sira kabeh maafi anfusiku apa seneng atimu autuku utawa samarno nyamarno sira kabeh ing maafi anfusikum hasibku mau ngisab ing sira kabeh di iklan mas apa mbok ketokno mbok ora tetep dihisab kaya biru moko nyepuro sapa di majasa ulati majasa apa ala kulli syai'in qadir amanah iman sapa rasul bima kan perkara silakan tinturun apa ma ila maring rasul mirabbi sanging pengirane rasul wal mukminun lan yo iman sapa iman wong mukmin kulun diskabiane rasul lan mukminin kulun diskabiane rasul lan mukminin wa amanah billah iman kelan Allah lan malaikate Allah wa kutubilan kitab-kitab Allah wa rusulihi wal yaumil akhir lan fariqu ora bedano ingsun bena ahad dene ing antarané wong suci merusuli sanging rusule Allah artinya kabeh rasul tak imani orang kok wong Yahudi anti Nabi Isa kok dianggap anak zina wong Nasrani anti Nabi Nuh versi sebagian Nasrani ngeri lah maksudnya jadi Nabi Nuh dianggap zina be anak jadi nak wong iman kan buat nak wong Islam iman dan Nabi Isa ya orang baik Nabi Nuh ya orang jadi lanu farniku bena hadim berusuli rasuli awal tak beda no tak imani kabeh nang Yahudi ora nang Yahudi ada Nabi Isa anak zina begini Nabi Nuh berlebihan kejarong Yahudi sing keren Nabi Uzair ora Nabi Isa wa qaulan padha ngucap sapa rusul sami'na wa ata'na sami'na ngrung kita wa ata'na ufrona kadhe kula nyuwun pangapurane jenengan Rabbana wa ilaikal masir
Layu kali kurang merdi sapa apa nafsane awak-awak ila usaha kecuali sesuai kekuasaane nafsu. Kekuasaane awak-awak. Jadi Allah gak maksa kecuali sesuai kemampuan. Ya, termasuk kemampuan optimal aja apa sithik muni ra kuwasa. Lah tetep kedue nafsu mau te perkara kasabar. Wali laha manfaat kedue nafsu mau te perkara. Pokoke akhir lam niku laha manfaat lagi kun nah alih aku marah terus iki. Artinya memang laha itu hal positif, nah alih aku sing rugi, sing negatif sing rugi. Lah itu tetep kedue nafsu maka sabat wali halan ing atase nafsu maka sabat. Jadi awak iki iso diuntungno ambek sing dilakoni, ya iso dirugekno ambek sing dilakoni. Sampean bener ya dadi untung, nak keliru ya rugi. Robbana do wala tu akhirna ampun ngalap kita naik kita innasina la tu akhirna ampun ngalap jenengan naik kita pilih kau pilih lan siksa innasina lamun ari kita awak to nato salah kita. Robbana do pengiran kita wala tahmil alena ojo bebani panjenengan alena ing atas kisra isron ibedan kama hamal tahu alal ladina min qablina kaya oleh nanggung panjenengan ing ma'alal ladina min qablina. Ya Allah jangan beri beban sing kados beban orang-orang sebelum kita. Sebelum kita bebannya kan berat. Mingkot nafsi misalnya harus bunuh diri, jadi tobat itu bunuh diri kita taubat. Jadi nak tahu salah itu mati nih. Apa tobat itu apa membunuh diri sendiri kan ngeri. Wa ikhraji rubu ilmal fi zakat. Jadi zakat itu buatin 2,5%, tapi apa seperempat itu. Jadi sampai nanti 1.000 zakat itu buatin 20.000. Bangkrut seperempat. Robbana do pengiran kita ora tu khamil nampun nanggung jenengan nanggungno jenengan naik kita malah tokota mak ing perkara la tokota kang ora ana kuwasa iku mujud kana kedue kita biiklan mah. Robbana wa'fu anna lan kula aturi nyepura panjenengan ana sing kita waghfir lan nyepura panjenengan mari kita warhamna lan melasio panjenengan naik kita antamulana ini sampean biasa tahlil lah rahmanane so anggap mawon biasa tahlil antau di panjenengan iku maulana iku benggoro kita sayyiduna wa mutawalli umurina. Ya nak sama nafsiri berlebihan ya royan lah gitu. Maulana Gusti, jenenge Gusti kudu dituruti. Jenenge Gusti ku sing ngoten akhire cerita. Oh ya Gusti Kanjeng Sultan, akhire dipadane Sultan. Wah akhire malah nunti kuwas ngene bener. Jadi Imam Rozi ngarang kitab berjilid-jilid. Rumangsane prestasi. Jebule ana ulama komentar, "Oh royan lah." Sekarang berjilid-jilid ra mesti prestasi ya, royan. Orang prestasi. Kok pidato, ya iku yo hebat. Pidato rong jam ngomong hukum. Jajal ning rono padha ngalime ketara gue dute kali. Fansurna mongko kula aturi nurungi panjenengan naik kita alal kaumil kafirin ngalahno ing atase kaum sing kafir. Nah, kaum kafir dikalano maksudnya di iqamatil hujjah. Kelawan jumlahno hujjah. Dadi sampean aja urusan perang. Di iqamatil hujjah, kelawan jumlahne hujjah. Wal batilan kemenangan fikitalihi. Jadi perang itu tidak harus menang, itu tidak harus konteks perang. Jadi kadang menang secara hujjah, secara argumentatif, secara hujjah. Wal bati fikitalihi. Karena min sanil maula mongko sak temene setengah sangi sanil maula ayan surah yang tandulungi sapa maula mawaliya ala adang ini obrol bolak-balik matur jenengan. Kemenangan umat Islam itu tidak hanya menang perang. Umpama menang perang lah jebule do tetep zina, tetep nyabu itu menang opo. Lalu kalau bingung Mas Bro, iku lho Mas Romanto. Kasusnya itu banyak orang Indonesia yang orang waras, orang Islam lah. Jadi kita repot Mustafa. Kiai, kayak Kulo Romanto kabeh. Itu ajaran Islam gak dianggap prestasi. Tapi nak ketika dilembagakan dunia, malah dianggap prestasi. Contoh paling mudah itu gini foto. Ini yang nyata. Ketika seorang Kapolri atau Kapolres, Kapolsek bisa memberantas narkoba, itu kayak prestasi dan kita ngatungi jempol itu prestasi. Mereka bisa berantas sama. Nah, tapi dengan ajaran Islam kita dilarang nyabu, dilarang narkoba, dan karena ajaran itu kita menciptakan sekian ribu generasi, berjuta-juta generasi yang bebas narkoba, orang prestasi. Jadi intinya apa? Unsur agama yang mestinya lebih berprestasi itu kayak orang prestasi. Kudunya negara harus terima kasih sama umat Islam karena bagaimanapun mayoritas umat Islam meninggalkan narkoba ya faktor ajaran Islam, ya faktor Islam itu sendiri. Tapi ketika wis ono kena narkoba terus polisi iso berantas itu kayak prestasi. Ngalano prestasi ini yang sekian juta ribu karena nggak narkoba karena Islam, karena ajaran Islam. Intinya ngeten Kang Romanto. Agama yang membawa satu prestasi kayak bagaimanapun ya, atas nama Islam kan orang tidak zina. Kalau tidak zina ada aid. Kok ya gak prestasi?
Tapi ada sumbangan kok PBB nyumbang BTS disembuhkan dari virus HIV. Kok prestasi wae tenan nulung wong. Artinya apa? Jadi pemutar balik cara berpikir kita sudah rusak, terus ngeri. Betulan, dia hilang aku ketemu Kapolda atau Kapolri. Terima kasih Pak, polisi Anda sudah memberantas narkoba. Saat top-topnya polisi berantas narkoba, itu paling, uang sing wis narkoba itu 1 juta, paling sing selamat itu 1,5 juta. Lah, padahal kiai itu gara-gara ajaran nih, bocah mulai cilik atau narkoba mati-mati tenan. Dan jumlah yang diselamatkan kiai itu betul-betul selamat loh. Sampai nak saya lele sampai rum tahu tuh narkoba. Dan karena ajaran kiai itu malah selamat tuh kalau rasa ngenteni tahu kecelakaan. Tapi malah kayak prestasi. Bagi ini pintu tenang, maturun ke Kapolri. Nah, aku buatin orang jadi kiai kok. Disuani Kapolri, jadi Kapolda. Lo tuh menang aja Pak, terima kasih. Jadi ada muni prestasi ini berantas zino. Aku berantas. Santri saya aku tiru aku empet. Gara-gara ajaranku orang lain zino gimana? Kue sing wes mau zino, bos selamat lah malah ngomong Nah, prestasi kulo, misalnya kulo di santri saya di ruang ngempet rasino, gak jaga prestasi. Dia nyelamat tahun yang kali adem 10 memberantas apa? Zino, kok pena aku soal matur nuwun. Gak gelem matur adik. Lagi iki bodoh gelem di matur nuwun. Lagi raga adil kan matur. Misalnya deh, saya lele Ahmadun di santri 100. Raga ajaran Ahmadun ora tau zino tenan satu di ruang ngempet. Kudune kan prestasi kan matur. Tapi mungkin nonton polisi itu dua citra itu sih berantas zino ning pasar kembang paling nyelamat tuh calimo ibu selamat tenan beber zino nih mau rahasia toh ngono kiai ini yang menimatur nomor polisi ini sih itu ruang sana nyelamat tuh zino. Nah intinya gini bos ya, betapa ajaran agama yang sebetulnya juga proyek nasional kayak pembasmian haid ya apa memerangi narkoba ini jauh sebelum itu agama itu sudah anti narkoba anti zina tapi kaya orang sing anti ku negara kok penak gerakan melawan narkoba dihukum mati kaya prestasi ini Megawati kan ngoten mboten prestasi ini Pak Yai padahal sing anti narkoba tenan kiai tapi dasar kiai ra ro matur nuwun wae tenan mega berantas zina berantas narkoba kula betul pura matur nuwun artine ngeten acara kula apik mega umat Islam ya maksudnya artinya yang karena pionir Islam Pak Romanto memang lebih dulu Islam. Jadi kita harus kulak wali, cara berpikir kulak wali. Ya akhirnya gitu, wali tenang, terus repot. Kita ini akhirnya jadi umat Islam gak pede, karena tidak merasa punya prestasi. Coba kalau sama cara berpikir kayak saya, umat Islam itu punya kontribusi besar terhadap penanggulangan narkoba. Banyak tertanggulangi tenan. Orang yang pernah mondok sampai ngajari tenan, kalau sampai di pondok santri 100.000. Apa punya santri 100 Kang Fuadin misalnya di masjid itu ada santri 20 selamat ke narkoba Mustafa di 20 40 Narumanto 2 second artinya berapa di kawasan Wonokromo sing mana gak terjangkiti total dengan narkoba gara-gara diselamat fatwanya Pak Madun fatwa malah gak ngerti belum mereka sing wis nyelamet sing urung mesti selamat tenan ini tahanan aja beredar berarti kan polisi kan narkoba aja beredar tentang tahanan polisi ini harus membusung kada kok prestasi coba baru dirahsia nah Indonesia prestasi Kang Madun itu sing kok penghargaan Kang Madun ini hebat tenan gara-gara beliau boleh cilik kan bukan kenal kan artinya gini prestasi-prestasi itu andikan umat Islam itu menikmati artinya kan terus pede sementara negara itu dianggarkan sekian miliar untuk memerangi narkoba diajarkan sekian miliar untuk memerangi HIV santri kiai rasa anggaran itu prestasinya kuat itu tadi kan benar-benar meninggalkan zina benar-benar meninggalkan narkoba jadi kalau bingung ya ini alhamdulillah Mas Bro ya banyak orang-orang kampus itu yang sudah mulai sadar Kang Romanto kenapa sih proyek-proyek negara yang atas nama yang kayak apa memerangi narkoba memerangi HIV kok udah di atas namakan agama padahal dan sama agama itu lebih efektif karena nyatanya agama Islam Kristen semua itu melarang itu karena malu jadi di era yang sudah modern ini ngomong agama itu kesannya kan kuno ujung-ujungnya kan padahal sebetulnya kan jauh sebelum ada negara Kang Romanto yang noto tatanan hidup nanti itu kan agama gitu dan jauh sebelum ada gerakan anti narkoba kiai sopo wae teng desa urung dikai penyuluhan ta yo anti napa narkoba anti madet mulane Kang Mustofa kula pesen teng jenengan teng Kang Romanto ana camat sowan jenengan Kang Romanto kok pede ning lantas narkoba sampean ora usah matur nuwun niki ajaran kula meneng ae mah
Malah nek iso ceritani. Niku. Kalau sering matur nuwun tengah maklum ya Mbak kok ngajari anti narkoba, malah sederenge pemerintah. Nanti enggak apa-apa, angku itu baik. Jadi cara Umar angku itu baik karena kadang sopan kurang enggak bener. Jadi akhirnya kiai ini matur nuwun sampai Polres Polsek. Akhirnya kono semplita-plete, kiai ini sing sopan ora ora ikhlas. Padahal kan keliru padahal. Jadi sampai ini nggak Mustafa PD mawon. Ini itu dari Kapolsek misalnya. Soal Pak Kiai dalam rangka itu pemberantasan narkoba. Ini kita sudah risau terhadap narkoba. Ini kami dari Polres punya proyek gini. Oh ya Pak, bagus sampean kok sudah begitu kayak saya 10 tahun yang lalu. Jadi tapi kalau saja tak canangkan 10 tahun yang lalu Pak. Jadi beda ini nak. Di kontribusi yang lebih real. Dan gak usah anggaran dana ke pemerintah kan malah kita jauh ikhlas ya, matur nuwun adalah ikhlas ngomong sama